tôi thung mắn này cái đi aram nang được mani pak 나 무슨 kokborok hay mà nhá. Hello guys, ga hay na hay làm sụp video có tay usia nó rong nó anh YouTube channel lo, ga bahai tông mai nó ro khá khayo ka ham nó tông na hinoi, ga chung mo ka ham nó, ga phung ai siri nó blog start khai gang tabuk, ga nó rong jaton nó phung ka ham, ga tabuk khai ang tam moi chong rong nó phung nan ni ba goi blog start khai ka tay sha. Cái tini cái tay waisa sikamuk mui chong nai cái oban norong no phungai tay kesa alada style khai akai norong nai tong di ani blog no so sak tho start ri rok da koi bag tui borjan thana nayo dason ton ar khu kalai tiro ba mani rok da jak nai gedi bag bisingo eko sikamuk tani tongo bo adek tan kha hagi khikorok tan kha kaise osubi mano ka hagi tano tini ni sal kai megla siari bukurui nokha megla watui khaina naijak klai ko ai borkalai lang ta khai dong asa sa borkalai janai ঠিক আছে তো মামা আসলে না কত 모노강이 모노강 동블레임때 해 자고 못 갈어 능나 무슨 kokborok hay mà nhá mai khai tu kukar box rojak geso gai jangkai sak kai sikamuk tanbai sui tongo sikamuk tanbai sui poriskar khai toira pake aro waisa suna nai khan kom 10-15 bat sukana dek kucing angkanai di kucing hante kucing temen tarom di mama nai ti ro nai ta khai chini chung chonjamani style kai phonong nai nang बाकी फंजाना सागम रस नय सागम बाय आर तिनिखे कुनु संगिया जे सागम मामाक न हिंगा बई अवानदुरु रुनाय एरपरे लास्टे ताइबो संना रुनाय तंख नरक जया सांनाय दि आं बाहाय के सं नरक न फुनंनाने 1 hour later को आनि मुइ हि मुनखा एंगे अनेक संका घंटा गाय सरक संकाना आइ ताक खाय सागम मुनखा Angkai takai awan durunai butui khai rokaple olo khai ngonai sini neli bakan tong ayo hombasro nai takai hombasro pai munkha kari mangkha bahai se moto guys nai di sikamuk bai mai janani bagoi mai khule asu khatabo kai mulai dalo siddo mosdeng tongo mosdeng bai dalo siddo salai chini borka hai ke chau aga chu thakum bai mai chalai nyanai tongo tab khai thakum ku subai chana hilai mama cho xem nào
자, 다 가자. 가방 자고 모자에 bagi. Kacak aja bagi. Mai balik kasih tongsi. Yok suka buku kore kacak yok suka. Ya harun go chini sobai kaimani uaisa. Forasje kaimani obo kilti sanai toiro nai harun go genong nai tongdi barberke kilti sa forasje panggo hengkai tai tui bahai bahai kerenai obo nai tongdi obo rong nai tongdi no rok joesa hian basabo nai tongo o pipe toi pheme nai tongo hingkai hi kilti se tongo gada bai rui lago sakang gada bai rui erpore hi ar ki rui lago sini সবাই কামেনি ফাগং যা গাদা bai rui bo nya 오 bungi tigong kha o ba ibu khai kya sal kha abai oi toi roi pe khai hi ek kuthar pe ga aro ek kuthar dui kuthar jani tong kha e pai machine bai toi ro jang goina man toi tisa kai Iro toi rogo, jadi, jang side rogo roi pakai toi, tak karo jo nai thotong nai, kakrang ke, jang ke roi aku, alu ase aku gam ke oven bai toi roi aku tak, nai toi bai ke thangka ijiron nai kata kai jang pungka, hingga ijiro sinai tak, thangka, ban ka kai thangka. Tôi thung mắn này cái đi aram nang dong mani pipe dong itong ha tôi sẽ cứ chăng chir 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 hey xin chào các em vợ tôi mang không ra đi đằng đấy lại